chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a otro nuevo video de ciencia y tecnología. ¿Sí? Yo soy la Miss Joana y en esta oportunidad vamos a hablar de la cubierta y desplazamiento de los animales. Qué tema tan interesante, ¿verdad? Seguimos con los animales, aprendiendo cada día más de ellos. Bien chicos, empezamos con la cubierta de los animales. A ver chicos, una pregunta. ¿Sabes cómo cubre su cuerpo los animales? A ver, piensen. Los animales cuentan con cubierta de su cuerpo que les permite protegerse del clima, como el calor, el frío y el agua. También les sirve de camuflaje, es decir, para mimetizarse y confundirse con el entorno. Hay animales como el erizo, en que su cubierta de púas les sirve como medio de defensa. La forma en que tiene cubierto su cuerpo depende del hábitat en el que viven, su tipo de alimentación y su modo de desplazarse. Los tipos de cubierta de los animales son los siguientes. Pelo. Este tipo de cubierta corporal lo tienen los mamíferos. A la capa de pelo se le llama pelaje y nos permite mantener su temperatura, especialmente en climas muy fríos. Algunos ejemplos de animales con pelajes son los siguientes: perro, oso y lobo. Otro tipo de cubierta de los animales son las plumas. Las plumas son una característica única de las aves. Al conjunto de plumaje del ave se llama plumaje. Estas protegen a los animales que los poseen del frío y el calor intenso. Además, les permiten desplazarse rápidamente en el aire o en el agua. Algunos ejemplos de los animales con pluma son los siguientes: los patos, gallinas y el águila. Cubiertas duras. Algunas especies de animales tienen cubiertas corporales de gran dureza. Se desconoce como exoesqueleto, que le protege de los depredadores. Algunos ejemplos de animales con cubierta dura son la tortuga, armadillo y el cangrejo. Escamas. Hay animales terrestres y marinos que tienen pequeñas placas aplanadas. La principal función de las escamas en peces y reptiles es el aislamiento del medio y la restricción de la humedad. Algunos animales con escamas son los peces, el cocodrilo y la serpiente. Y por último, tenemos piel desnuda. Los anfibios tienen la piel totalmente desnuda y lisa. Es por esta razón que siempre deben de estar cerca del agua. Su piel actúa como protección contra la evaporación y permite la absorción del agua. Los anfibios respiran con ayuda de los pulmones y también respiran a través de la piel. Algunos ejemplos de animales con piel desnuda son las ranas, las salamandras y los ajolotes. Ahora vamos a hablar de los animales y sus desplazamientos. Todos los animales se desplazan de diferentes maneras y esto lo hacen gracias a su diversa estructura, es decir, a sus distintas partes del cuerpo. Vamos a ver algunos ejemplos de desplazamiento de animales. Animales que reptan. Para este ejemplo podríamos nombrar a los reptiles, animales que no tienen patas o tienen patas muy cortas, por lo tanto se arrastran o sus vientres le llegan muy cerca del suelo.
Reptar significa arrastrarse por el suelo, como por ejemplo las víboras, las serpientes. Ellas, para desplazarse, se van arrastrando, ya que no tienen patas. Como la gran mayoría de los reptiles, las serpientes tienen en su cuerpo escamas que las ayudan a protegerse de todo el medio que los rodea. No todos los reptiles tienen escamas, pero sí tienen una protección en su cuerpo o una corteza muy dura. Animales que caminan o corren. En este ejemplo tenemos al guepardo, que con sus 4 patas puede desplazarse ya sea caminando o corriendo. ¿Sabías que el leopardo es uno de los animales más veloces del mundo? Aquí tenemos una forma de cómo corre en cámara lenta. ¿Qué tal, chicos? ¿Muy bien? ¡Oh, ¡qué asombroso! Animales que vuelan. Para este caso podríamos nombrar muchísimos pájaros, o cualquier otro animal u otros animales con plumas voladores. Pero en este ejemplo vamos a nombrar al zorro volador, que no tiene plumas, que tiene pelos, pero sí tiene alas, y de esta manera logra desplazarse de un lugar a otro. Sus alas son 2 membranas muy finitas, tan finitas que se le puede ver sus pequeñas venas, pero con esta estructura puede volar y desplazarse. Animales que nadan. Para este ejemplo podremos nombrar muchos animales que viven en los mares, en los océanos, pero en este caso vamos a poner de ejemplo a los peces. Los peces tienen varias estructuras que les permiten poder desplazarse en el agua. Tienen varias aletas, branquias con las que pueden respirar debajo del agua. Tienen escamas que los ayudan a protegerse. Aunque también existen otros animales como las mantarrayas tienen 2 aletas enormes y pesadas. Una curiosidad de las mantarrayas es que tienen una enorme cola que parece una espada y es muy poderosa, tiene espinas y es como si fuera el aguijón de la abeja, solamente que se lo clava a otro ser vivo puede ser letal. Animales que saltan. Generalmente los animales que saltan son aquellos que tienen 2 patas traseras súper fuertes, como es el caso de los canguros. Los canguros son muy veloces porque sus patas traseras son súper musculosas y pueden alcanzar grandes velocidades. Así también los canguros se pelean, a veces jugando y otras veces lo hacen para ganar poder y territorio. Y en las peleas suelen usar sus patas traseras no solo para saltar, sino también para patalear. ¡Excelente, chicos! Para finalizar vamos a buscar el libro de Ciencia y Tecnología en la página 61 y vamos a buscar los stickers de la página S1, ¿sí? Y dice: Mamá Patti pide el pelaje de Pipo. ¿Sí, chicos? A ver, aquí dice 1, aves, van a pegar el sticker de aves. 2, mamíferos, van a pegar el sticker de mamíferos. 3, reptiles, el sticker de reptil. Anfibios y peces. Y aquí abajo tenemos varios tipos de cubiertas que ya les acabo de explicar. Entonces ustedes van a ver el primer círculo que es plumas, ¿verdad? A ver, ¿y a quién pertenece el plumaje? Miren los stickers que acaban de pegar y aquí en los cuadritos le coloca el número a que les pertenece. Recuerden que deben escribir su nombre en letra ligada, tomarle una foto y subirlo a la plataforma. Muy bien, chicos, hasta la próxima, bye.